ॐ वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थः प्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ पार्वती परमेश्वरौ। अद्य यावत् अस्माभिः कालिदासेन लिखितं रघुवंशं, तस्मिन् रघुवंशस्य प्रथमसर्गे कालिदासः कथं रघूणाम् अन्वयं वक्षति अथवा वदति तस्य विषये सम्यक्तया अधीतं। रघूणां राज्ञां सम्यक् चिन्तनं कृतं। ततः रघुवंशे एव तस्य प्रथमः राजा मनुः आसीत्। सः मनीषिणां माननीयः पूज्यः आसीत् इति पठितं। मनोः वंशे प्रथमः राजा अभूत् दिलीपः, प्रथमः राजा। तस्य दिलीपस्य वर्णनम् अधुना कालिदासः कुर्वन् भवति। कीदृशः राजा दिलीपः, तस्य वर्णनं सम्यक्तया अस्माभिः कृतम्। एकाम् उपमाम् अहम् उक्त्वा अग्रिमं श्लोकं प्रति गच्छामि। यत् प्रकृतं श्लोकं वर्तते तं प्रति आगच्छामि। अयं राजा प्रजाभ्यः करं गृह्णाति स्म। He used to collect taxes. For what purpose? प्रजानां भूत्यर्थं, नाम प्रजावृद्धिं प्राप्नुयात् इति विचारं मनसि निधाय सः राजा करम् अपि स्वीकरोति स्म. Taxes he used to collect. Like what? He gives the example of sun, the sun. The sun sucks water to give or to return it back in thousandfold in the form of rain. In the similar way, ayam raja api करं गृह्णाति स्म, बलिं गृह्णाति स्म। तत् एकं सम्यक्तया उदाहरणं प्रदीयते कालिदासेन। इतोपि अपरा उपमा अस्माभिः दृष्टा। अयं राजा समुद्र इव आसीत्। समुद्र इव नाम कथं? यथा समुद्रः भयङ्करः अपि भवति, नाम तत्र जलचराः भवन्ति, नक्र, शार्क् इत्यादि सर्वं तत्र भवति इति कृत्वा समुद्रः भयङ्करः। तादृशः अयं राजा अपि भयङ्करः आसीत्। किन्तु केवल भयङ्करः एव वा? न, सः कान्तगुणैः अपि युक्तः आसीत्। यथा समुद्रे बहूनि रत्नानि भवन्ति इति कृत्वा जनाः समुद्रं प्रति गच्छन्ति, तथा अयं राजा कान्तगुणैः युक्त आसीत् इति कृत्वा तं राज्ञं सकाशे, राजानं सकाशे जनाः गच्छन्ति स्म इति एतत् सर्वम् अस्माभिः अधीतम्। अधुना किञ्चित् अग्रे सरामः। 20 श्लोकाः अस्माभिः दृष्टाः। 21तमः श्लोकः अद्य आरभ्यते। तस्मात् प्राक् अयं राजा कीदृशः आसीत् तस्य विषये पुनः एकं श्लोकं प्रतिपादयामि। दृश्यते खलु? स्क्रीन् दृश्यते खलु? अस्तु, पश्यामः अधुना। अयं श्लोकः पठितः आसीत्। अयं राजा संवृतमन्त्रः आसीत्। संवृतमन्त्र नाम किं? गुप्तविचारज्ञः अथवा गुप्तविचारः तस्य भवति स्म। सः विचारमपि न प्रकटयति स्म। गुप्तविचारः, गुप्तविचारणां, गुप्तमन्त्रणां सः करोति स्म। न मनसा प्रतिपादयति स्म, न शरीरेण। गूढाकार इंगितस्य, नाम तस्य चेष्टा, तस्य क्रिया स्पष्टा न भवति स्म। तस्य आकृत्या अथवा मुखभावेन, शरीरेण सः न प्रकटयति स्म। तस्य प्रारंभाः यदा सः साम, दाम, दण्ड, भेद इत्यादीन् प्रयोजति स्म, यस्य प्रयोजनं सः करोति स्म, तेन एव तस्य फलस्य अपि अनुमानं कर्तुं शक्यते स्म। प्रारम्भाः प्राक्तनाः संस्कारा एव फलानुमेया भवन्ति स्म इति तत्र अस्माभिः पठितम्। अस्तु, अधुना अग्रिमः अतीव सरलः श्लोकः, साधुश्लोकः वर्तते। तस्य पूर्वपीठिकां
मल्लिनाथः प्रतिपादयति सम्प्रति सामादि उपायान् विना एव सः आत्मरक्षादिकं कृतवान् इति आह। दिलीपः कदापि साम दाम दण्ड भेद इत्यादि न प्रयुक्तवान् अथवा तेषां योजनं सः कदापि न कृतवान्। तेषां योजनेन विना एव सः आत्मरक्षादिकं कृतवान्। आत्मरक्षार्थं कदाचित् सामः प्रयुज्यते, दामः प्रयुज्यते, राज्यरक्षार्थं दण्डः इत्यादिकं सर्वं प्रयुज्यते, किन्तु अनेन राज्ञा आत्मरक्षादिकं कर्तुं कदापि सामादीनाम् उपयोगः न कृतः इति अर्थः। चेत् कथं सः आत्मानं रक्षितवान् उच्यते, जुगोपात्मानमत्रस्तः भेजे धर्ममनातुरः अगृध्नुराददे सोऽर्थम् असक्तः सुखमन्वभूत्। जुगोप जुगोप इति पुनः लिट् प्रत्ययान्तरूपं मया पूर्वं यथा उक्तमासीत् लिट् प्रत्ययस्य उपयोगः, अत्रापि लिट् प्रत्ययस्य उपयोगः अनेन कृतः। कः अर्थः अस्य? उच्यते रक्षितवान्, राजा रक्षितवान्, दिलीपः रक्षितवान्। कं रक्षितवान्? आत्मानं, स्वात्मानं, स्वं रक्षितवान्। कुतः रक्षणं कृतवान्? कस्मात् रक्षणं कृतवान्? कथं रक्षणं कृतवान्? उच्यते अत्रस्तः। अत्रस्तः सन्, त्रस्तः नाम भीतः, भीरुः सन्, किन्तु राजा भीरुः नासीत्, भययुक्तः नासीत्। कथं राजा आसीत्? अत्रस्तः, अभीतः सन् सः आत्मानं रक्षितवान्। ही वाज फियरलेस राजा। अत्रस्तः मीन fearless. Now let's give the English translation also, it will be useful for you. Atrastah, without fear he protected himself. Actually himself would be good prayoga. Atmanam means, here they have translated, Kale has translated as he protected his body. We can take he protected himself, right? Okay. Then अनातुरः, आतुरः नाम व्याधियुक्तः, रोगयुक्तः, किन्तु अयं राजा अनातुरः आसीत्, नाम कदापि रोगयुक्तः नासीत्। अनातुरः सन् राजा धर्मं भेजे। भेजे नाम सः सेवितवान्। किं सेवितवान्? धर्मं सेवितवान्। धर्मस्य सेवा सः सम्यक् करोति स्म। कीदृशः सन्? उच्यते अनातुरः सन्। मीन्स व्हाट? Without getting afflicted by disease, he performed religious rites, he performed dharma, he followed dharma. That is the second pada of this shloka. Again, how he was? He saha अर्थम आददे। अर्थम आदते, आदते शब्दस्य प्रयोगः द्वितीयवारम् अत्र आगच्छति। आदते नाम गृह्णाति, यः ग्रहणं करोति। किं ग्रहणं करोति? अर्थम। अर्थम नाम वेल्थ ही कलेक्टेड। बट हाउ ही वाज? अगृध्न। दिस शब्द यू माइट हैव हर्ड इन ईशावास्य उपनिषद। ईशावास्यमिदं सर्वं यत्किंच जगत्यां तेन भुञ्जीताः मा गृध कस्य स्विद्धनं मा गृधः। गृधः मीन्स व्हाट? गर्धन तस्य कस्यापि धनस्य इच्छां न कुर्वन् इति अर्थः। नाम गृधा इत्यस्य अर्थः भवति लोभः। लोभः अथवा अत्र किं? गर्धनशीलः। अगर्धनशीलः राजा आसीत्, नाम सः लोभी नासीत्, लोभयुक्तः नासीत्। अगर्धनशीलः अथवा अगृध्नु इत्यस्य अर्थः भवति सः लोभी नासीत्। अलोभयुक्तः सन् सः अर्थम आददे। अभी उन्होंने वेल्थ कलेक्ट की, वेल्थ सः गृह्णाति स्म, धनं सः गृह्णाति स्म, तस्य प्रयोजनं किम्? पूर्वस्मिन् श्लोके अस्माभिः दृष्टं। सः करं गृह्णाति स्म। किमर्थं? प्रजानां भूत्यर्थं। प्रजानां वृद्धिः यथा भवेत्
येन धनेन तादृशं धनं सः गृह्णाति स्म, सः करम् अथवा बलिम् अथवा धनम् अर्थम् आददे इति अर्थः। सः सुखस्यापि अनुभवं कृतवान्, कीदृशः सन्, असक्तः सन् सुखम् अन्वभूत्। सः सुखस्य अनुभवं कृतवान्, किन्तु कीदृशः सः राजा आसीत्, सः असक्तः आसीत्। आसक्तः असक्तः उभययोः महान् व्यत्यासः वर्तते, महान् भेदः वर्तते उभययोः शब्दयोः मध्ये। आसक्त वर्ड एंड असक्त वर्ड, देयर इज अ बिग डिफरेंस। आसक्तः मीन्स आसमन्तात् नाम सर्वतः सक्तः, वन हु इज engaged everywhere in bhogas, in vishayas, in subjects, that is called asakta. Asakta means one who is asakti rahita, one who is not engaged in any kind of subject, that is called asakta. But asaktah san sah sukham anvabhut. So interesting shloka, how Raja was. He used to protect himself also, he used to follow dharma, he used to collect wealth, and he used to enjoy that wealth also. But how he was? Atrastah. Atrastha means he was fearless. Anaturah, he was not roga yukta. He was unafflicted by disease. As again, he was agridnu, agardhanashilah he was. He never, wanted others' wealth. Whatever righteous way he would collect, that would be fine for him. And he was asakta. So nice upmas, visheshanas Kalidas is giving. Now let's see the Mallinath what he gives. Saha Dilipah atrastah nutanah shabdah shloke sthapitah tasya arthah kartavyah tasya arthah evam kritah atrastah abhitah भीतः इति नूतनः शब्दः। भीत इति शब्दस्य कः अर्थः उच्यते? त्रस्तः इत्यस्य भीतः इति अर्थः भवति, भीरुः इति अपरः भवति अर्थः भवति, भीरुकः तथा भीलुकः। सो सी नाउ फॉर फियर वी कैन यूज त्रस्त शब्द, वी कैन यूज भीरु शब्द, भीरुक शब्द, भीलुक शब्द. See how many words. So this is how you are going to build your vocabulary, Sanskrit vocabulary, right? Trastah means fear, and atrasta means fearless. Abhiruh means fearless. Abhirukah means fearless. Abhilukah means fearless. So any of these we can use, but for a chandas purpose, vritta purpose, he has just used atrastah. Okay. Now next. त्रास उपाधिम अंतरेण एव त्रिवर्ग सिद्धेः प्रथम साधनत्वात् आत्मानं शरीरम जुगोप. Now here Mallinatha has translated atmanam as shariram. Now why he is taking atmanam as shariram? He is just explaining why I am taking atma word is as body, because dharma sadhanartham आद्य साधनम किम अस्ति चेत् शरीरम, शरीरमेव खलु धर्म साधनम इति उक्ति कुमार संभवे उपलभ्यते. कुमार संभवस्य पंचमे सर्गे अथवा अंके, अंकः अस्ति वा सर्गः, सर्गे अस्ति इदं वाक्यं तत्र उपलभ्यते. शरीरमाद्यं खलु धर्म साधनम इति कृत्वा शिवः पार्वतीं प्रति वदति. सः तत्र अन्यद्रूपेण आगतः आसीत्. पश्यामः यदा कदाचित् यदि कुमारसम्भवम् अध्ययनार्थं लभ्यते चेत्. अस्तु इति कृत्वा अत्र आत्मा शब्द शरीररूपेण उपस्थापितः. आत्मानं जुगोप नाम आत्मानं शरीरं जुगोप रक्षितवान्. अनातुरः, अनातुरः, आतुरः नाम रुग्णः. अनातुरः वुड बी अरुग्णः, diseaseless, that way, one who is not afflicted by disease, that is called arugnaha, anaturah. Okay. Eva arugna san athva arugnaha eva dharmam. Dharmam atra dharmasya arthah kim? Sukrutam.
Sukrutam can be taken as punyam, or samyak kritam, sukrutam, sushtu kritam can be taken as any good action. Bheje, bheje ityasya sevitvan, he served dharma. Bheje ityasya sevitvan iti artham kurmah, he served dharma. Athva atra artha pratipadyate arjitavan, he dharmam he collected. No, it should arjitvan should go with adade, adade arjitvan it should be. Okay. How he collected wealth, how he gathered wealth. Uchyate agridnuhu, agridnuhu agardhanashilah. Agardhanashilah, it is translated as unavaricious, unavaricious करके. आपको इंग्लिश यदि पता है तो you can. What is arjitvan? What is arjitvan? अर्जितवान ही प्राप्तवान, स्वीकृतवान, प्राप्तवान. कथं प्राप्तवान? उच्यते अगृध्नुः अगर्धनशीलः सन्. He was not लोभी. That way we can take. गर्धनं नाम किं? यद्धनम् अस्माकं नास्ति, यद्धनम् अन्यस्य वर्तते, तस्य धनस्य अपि इच्छा गर्धना इति उच्यते. अगर्धनम means one who doesn't want others wealth. दूसरों ने कमाए हुए जो वेल्थ है, धनम है, उसकी इच्छा न करना, उसको बोलते अगर्धन. तस्य स्वभावः तादृश आसीत्. Whatever belongs to him, he used to get it. What doesn't belong to him, he never tried to get that from others. That is the artha here. Okay. Now, gridnuhu tu gardhanaha iti tasya artha pradattah. Adade, adate ityasya स्वीकृतवान लिट् लकारः पुनः कृतः. आदत्ते इत्यस्य गृह्णाति इति अर्थः. आददे इति लिट् लकारः नाम स्वीकृतवान, प्राप्तवान, अर्जितवान इति अर्थः. ओके. नाउ फॉर गृध्नु शब्द they are giving similar words. गृध्नुः नाम किम? लुब्धः. लुब्धः means लोभी. लोभी इत्यस्य अपरः शब्दः कः? उच्यते अभिलाषुकः. तृष्णक इति अपरः शब्दः. तृष्णक समौ. लोलुपः, लोलुभः. See how many words you can find from Amarikosha. You can use lubdha shabda for grudnu, one who wants others' wealth, that is called lolupah, lolubhah, abhilashukah, trishnak samah iti. किंतु गृध्नु इति शब्दः आसीत्. गर्धन इति शब्दः. कथं गृध्नुः इति रूपं साधितं? कः प्रत्ययः प्रयुक्तः? तस्य कृते उच्यते त्रसि गृधि दृशि क्षिपे क्नुः. तस्य क्नुः इति प्रत्ययस्य उपयोगं कृत्वा गृध इति धातोः तत्र अयं प्रत्ययः योजितः, कृदन्त प्रत्ययः. गृध ऐसा धातु है, the root, main root is gridha. With that root they have added nu pratyayah, and ultimate form would be gridnu. पुल्लिंगे गृध्नुः इति अर्थः. अस्तु. असक्तः, असक्तः नाम आसक्ति रहितः सन् सः सुखम अन्वभूत. he was not asakta, he was not addicted. He was not addicted. Asakta means he was not addicted. Asakti rahita. Then what he did? Sukham anvabhut. He enjoyed all kind of objects, or he enjoyed pleasure. Sukham can be taken as pleasure. Okay, so this shloka should be clear. Now let me move to next. Whenever you have doubts, please raise your hand and ask. Okay. Next. Paraspara viruddha gunanam api अथवा परस्पर विरुद्धानाम अपि गुणानाम तत्र साहचर्यम आसीत्. Now it is said, when there is a jnanam, or if I know about someone or someone's secret, I never be calm or quiet until I tell someone. That is our nature. That is samanya niyamah. So whenever there is a jnanam of someone else, or secret, if you know secret of someone's, we have to tell someone. Until we do that, we never be calm.
So, but a viruddha kind of opposite gunas used to be present in this dilipa. What kind of gunas? Let's see. Jnane maunam kshama shaktau त्यागे श्लाघा विपर्ययः गुणा गुणानुबन्धित्वात् तस्य सप्रसवा इव. Very nice shloka. Okay. Jnane maunam. Now jnanam here should not be taken as knowledge, but here Mallinatha gives a very nice meaning. I am directly moving to Mallinatha now. Let's see. Mallinatha says jnanam can be taken as paravrittanta jnani. Paravrittanta, one who knows others' secret. Vrittanta varta, news or any secret. One who knows that. Jnane satti api, sati saptamyah priyogah pashyantu atra kritah. Jnane satyepi, satya api, maunam. He used to observe maunam. He never told others' secret to someone else. That is the meaning. Jnane maunam. When there is a jnanam, there will not be maunam. That is the common niyam. But opposite gunas used to live in Dilipa Raja. That is the speciality of Dilipa Raja. That was one thing. Now next one. Kshama Shaktau. He used to Kshama, forbearance. He had lot of power. Why? Because he was a king. But still, he used to have a quality of forbearance. क्षमा. ताकत होते हुए भी दूसरों का अपकार न करना, उसको बोलते हैं क्षमा. मेरे पास समर्थ. Where that phrase is coming from? क्षमा वीरस्य भूषणम. न जाने अहम. कदाचित् सुभाषितेषु भवेत्. पश्यामः गूगल स्वामी किंचित् वदिष्यति अस्मिन्. वयं गूगल स्वामिनं शरणं गच्छामः. अस्तु. किं क्षमा नाम, क्षमा इत्यस्य अर्थः कः? यदि कोऽपि कश्चन पुरुषः अपकारं करोति, मम सकाशे सामर्थ्यं वर्तते, अहं तस्य प्रतिकारं कर्तुं शक्नोमि, किन्तु अहं प्रतिकारं न करोमि. तस्मात् सः क्षमा नामः गुणः वर्तते. अहं तं क्षमां करोमि, नाम तस्य प्रतिकारं न करोमि. यद्यपि सामर्थ्यता शक्तिः अस्ति, तथापि न करोमि. परोपकारः करोमि इति अर्थः. अत्र उच्यते शक्तौ नाम किं? शक्तौ सत्यपि, शक्तौ सत्यामपि इति कर्तव्यं. स्त्रीलिङ्गशब्दः खलु. प्रतिकार सामर्थ्ये अपि, प्रतिकार सामर्थ्यमस्ति, किन्तु क्षमा नाम किम्? अपकार सहनं, फॉरबियरेंस, क्षमा. अत्र चाणक्यः वदति. नाउ सी, I will directly move to commentary. ज्ञाने परवृत्तान्त ज्ञाने सत्यपि मौनं. तस्य कृते प्रमाणं किं? कामन्दकः इति कश्चन लेखकः अभूत्. तस्य एकं वचनम् अत्र उद्घोषयति. न अन्यः न अन्य उपतापि वचनं मौनम्. अन्य उपतापि, अन्यस्य उपतापः भवेत्, क्लेशः भवेत्, तादृशं वचनं न वक्तव्यम् इति मौनं. व्रतचरिष्णुता. अत्र कथम् इदं वाक्यं, how we can interpret this sentence is, अन्य उपिता वचनं न, येन वचनेन अन्यस्य उपतापिता भवेत्. If our words are creating klesha for others, that kind of sentences, that kind of words we should not use. And not using harsh word is called maunam. You can still speak, but you should not use harsh word, katu word,
for others. That is called maunam. While speaking also, you can be mauni. Right? That's how he is interpreting. Okay. Now, shaktau shama. Pratikara samartya api kshama. I think this Kshamyatam in like where it is? It's from Bhartuhari somewhere. Like Satyam Bruyat, Priyam Bruyat. It is like a Satya bolo, लेकिन Priya bolo. Satya. Ji, main source I think it would be from some Upanishad. Again, I will check it. I don't want to comment if I don't know. I will do both shlokas you just put into group. We will discuss about this. Satyam Bruyat, Priyam Bruyat, that one, and Kshama Virasya Bhushanam, that was another one. Both you can put into group. We will find out the source. If you know, if मैंने यहाँ इसीलिए बोला सत्यम ब्रूयात प्रियम ब्रूयात. आपने बोला ना कि मौन, लेकिन ऐसा मौन कि दूसरों को क्लेश न करे. हाँ जी. तो सत्य हो लेकिन प्रिय हो. हाँ. अप्रिय हो जाए ऐसा नहीं. भवेत् प्रियमपि भवेत् इति. ज्ञानेश्वर महाराजः अपि महाराष्ट्रस्य सन्तः खलु. सः अपि अस्य विषये वदति. मितला बोली बोलिजे. How you should speak? Mitam. Mitam nama parimitam. Nama. It should be counted. Now, whenever it is needed, that time we should speak. Again, in Raghuvamshas, it was a quality of Raghuvamshi, you know. Satyaya mitabhashinam. They used to speak only for Satyavachan. Otherwise, they used to be mitabhashi. Mitabhashi means they, whenever it is needed, they used to speak. When it is unnecessary, no need to speak, right? Not jalpanam. Vyartha jalpanam mastu iti kritva vadanti. Astu. Punaha vishayam prati agacchama. Oh, adyapi श्लोकद्वयम् एव कृतवन्तः. त्यागे किं चाणक्यस्य वचनमत्र कोट् करोति. शक्तानां भूषणं क्षमा. पश्यन्तु, अत्र चाणक्यवचनं वर्तते. वीराणां भूषणं क्षमा इति अपि भवेत्, किन्तु चाणक्यवचनम् एवम् अस्ति. शक्तानां भूषणं क्षमा. नाम one who has samarthya, shakta, one who is samartha, shaktah, but even having power, after having power, he doesn't affect or he doesn't do pratikara of others. That is called kshama, and that becomes alankara, that becomes bhushana of samartha vyakti. Okay, next is त्यागे श्लाघा विपर्ययः. त्यागे नाम वितरणे. He used to do danam etc. But after giving something, he never used to do vachyata. I did this, I did that, or I do this, I do that. Never. Shlagham nama prashamsa. Aviparyayah. He never used to do he never used to praise himself that I am Dani and I gave that to this one, like that. कदापि स्वस्य प्रशंसां न करोति स्म. यद्यपि सः दानवीरः, यद्यपि सः दानं ददाति स्म, किन्तु कदापि स्वप्रशंसां न करोति स्म इति अर्थः. उच्यते तस्य कृते अपि मनोः प्रमाणं दीयते. न दत्वा परिकीर्तयेत्. केचन जनाः भवन्ति ते दानमेव न प्रददति, किन्तु स्वप्रशंसा यदा करणीया भवति ते उद्घाट्य मुखम उद्घाट्य प्रशंसन्ति स्वम आत्मानं स्वात्मानं. तथा न कीर्तयेत्, तथा न कुर्मः. दत्वा न परिकीर्तयेत्. दानं यच्छन्तु, यावद् दानं दातव्यम्, अधिकमासे तो अधिकं दानं दातव्यम् इति वदन्ति, किन्तु यदा दानं दीयते न प्रशंसयेत् अथवा न परिकीर्तयेत्. स्वात्मानं दानगुणस्य प्रशंसां न कीर्तयेत् इति अर्थः. इत्थं तस्य गुणाः ईदृशाः तस्य गुणाः आसन्. कस्य? दिलीपस्य. ज्ञान, मौनम् इत्यादि विरुद्ध गुणाः आसन्. गुणानुबन्धित्वात् गुणैः विरुद्धैः, नाम ज्ञानम एंड मौनम, they are opposite. In the similar way, power and kshama, they are viruddha guna, opposite qualities. In the similar way, tyaga
and prashamsa, they are opposite gunas, and all opposite kind of qualities used to live in Dilipa. So that's how he is explaining viruddhaihi gunaihi kidrushai gunaihi maunadibihi anubandhitvat sahacharitvat. They used to live together, sahacharitvat, and because of that sahacharya, now he is using saprasavaha iva. Like saprasavaha means what? Brothers. They used to live like brothers. सह प्रसवः जन्मः येषाम ते सप्रसवाः. Those who born together is called saprasava. Means what? Sodara. एकस्मिन् एव उदरे जाताः. सोदराः. Now it can be brother sister, brother sister sister. That is called sodarah, sodari. इव बभूव अभवन् इति अर्थः. What is the तात्पर्यम् of this sentence? विरुद्धाः अपि गुणाः तस्मिन् अविरोधेन स्थिताः इति अर्थः. Actually, those qualities are opposite, but in Dilipa they used to live together. Jnanam with kshama, jnanam with maunam, shakti with kshama, and tyaga with aprashamsa. So interesting, nice king. Now next. So actually Kalidasa wants to say, if we have power, we should also have kshama. If we know some secret about someone, we should not tell. And if we do dhanam, we should not tell anyone that I have done this, I have performed many, whatever yajna, etc. When you do japa, you should not say like that, he is saying. Now Dilipa was vriddha, but which kind of vriddha he was regarding this? A very interesting shloka. Dvividham vriddhatvam bhavati. Vriddhatvam dvividham bhavati. Kidrusham ekam. Jnanena vriddhatvam bhavati. Vayasa cha vriddhatvam bhavati. We can become old by age or by knowledge also. So now Dilipa also became vriddha. He also became old. But was he aged or was he vriddha? Was he become vriddha by knowledge? So regarding this, shloka is interesting. Tatra tasya jnanena vriddhatvam aha. He was jnana vriddha, tapo vriddha. That kind of shloka is anakrishtasya vishayair vidyanam paradrushvanah tasya dharmarate rasit vriddhatvam jarasa vina. Jarasa नाम वृद्धत्वम. जरा अवस्था. जरा अवस्थाम विना अथवा जरसा विना. विना शब्दस्य योगे द्वितीया, तृतीया, पंचमी अपि कर्तुं शक्या. अत्र तृतीया कृता. पश्यामः अस्य नियमः. अयं दिलीपः विषयैः अनाकृष्टस्य तस्य दिलीपस्य पुनः कीदृशः दिलीपः उच्यते विद्यानां पारदृष्वणः धर्मरतेः तस्य जरसा विना वृद्धत्वम् आसीत्. He was aged, not aged. He was वृद्ध. He was, वृद्ध के लिए हम क्या age शब्द we can use, but he was aged by knowledge. That way we can take. Now let's see. Vishayaihi anakrishtasya. He was not attracted by pleasures or by vishaya objects. First thing. Vishayaihi anakrishta. Akrishta naam attracted. Anakrishta means unattracted or not attracted. By what? Vishayaihi. By यहाँ carnal pleasures करके शब्द यूज किया है. Carnal I have to find out. Pleasures word I know. Carnal pleasures. It sounds very nice. So let's use. He was not attracted by carnal pleasures. Okay. And vidyanam paradrushvanah. Very nice word. Paradrushvanah. One who can see param. Param means what? Antah. Antah naam what? What is the ultimate message of vidya, of paravidya or Veda we can take. Okay.
So what is the ultimate message? What is the ultimate siddhanta of Shastra? He used to know that. Vidyanam paradrushvanaha. Here Kale has translated as one who had seen the very end of the branches of knowledge. Correct. Same. Yeah. Again, another Visheshana, Dharmaratehe. Dharmaratehe, one who used to follow his duties as a king, as a grahasthi, as a, kshatriya, whatever duty he need to do, he used to do that. Okay. And last line is tasya etadrushasya dilipasya kidrushasya dilipasya अनाकृष्टस्य विषये अनाकृष्टस्य विद्यानां पारदृश्वनः षष्ठी षष्ठी एवरीवेयर यू कैन सी धर्मरतेः तस्य वृद्धत्वम् आसीत् कीदृशं वृद्धत्वं जरसा विना वृद्धत्वम् आसीत् he was not aged by he was not So what is jarsa? Jarasa means old age. He became, or he grew, how to make it in English? Jarasa vina, without old age, he became vriddha. He became aged by knowledge. That way we can take. Okay. Now within 1 minute we have to finish this one. Vishayaihi shabdadi vishayadibihi. Shabdadibihi. Ke vishayaha shabdam. Can we say Jnana Vruddha? Jnana Vruddha. Correct. Now Vishayaha ke Rupam Shabdaha Gandhaha Rasaha Sparshascha Vishayaha Ami. Ete Vishayaha Santi iti Amaraha. Anakrishtasya Avashikritasya. He was not Vasham in Vishaya.